Cerita tentang duo urang pemuda nan hiduik di ranah Minang. Bujang Salamaik, anak muda yang merantau ke nagari baru dengan harapan bisa kembali dengan sukses. Nagari yang asri tersebut rupanya dikuasai oleh Bujang Pamenan, si preman pasa yang selalu membuat resah urang sekampung. Pada suatu hari, Bujang Salamaik yang sedang berkeliling kampung bertemu dengan Bujang Pamenan yang sedang nongkrong di pasar. Apakah yang terjadi selanjutnya? Mari kita simak kelanjutan ceritanya. Onde, rancaknyo nagari urang ko lai. Udaronyo sajuak, aianyo janiah. Ha, anak gadihnyo rancak-rancak pulo tu. Oi, urang ma? Wak dari subarang lah. Manga kamari? Kebetulan wak lah di siko dah. Alah larian di siko kalian? Alun lai lah. Tahu ah, nagari ko aden nan pacik. Jadi, kalau awak nak kamari, izin ka aden, bayia ka aden. Wak tahu dah. Ah, mau tasiang ah. Oh, baitu dah. Musuah pantang dicari dah. Basuo pantang diilaan. Eh, mati lah! bisa dilawan, Da. Tapi dalam kalah. Bak itu, Da. Bak kato urang awak, adaik samo dipakai, limbago samo dibuang. Nan elok samo dipakai, nan buruak samo dibuang, Da. Yolah, kalau model tu, den minta maaf. Yo, wak minta maaf lo, Da. Wak kan senang. Ah, biaso tu, Da. Lah makan tadi? Alun lai, Da. Cubolah, makanlah.